Waduh, deh, deh. Mau putar-putar. Fungsinya apa sih? Hitam airnya. Sudah lama tidak perbaiki ini. Ini teman-teman, tidak mau keluar airnya. Intinya begini, kita buka dulu ini.
Oke. Keluar teman-teman airnya. Wah, ada. Kotorannya banyaknya. Ini solusinya kalau mesin cuci buntu, kita ketuk-ketuk saja di sini. Baru kita kasih keluar ini. Kalau ada mesin cuci keluhannya begini, penyakitnya begini, kita bongkar saja ini. Baru kita tarik. Begini, kita ketuk sedikit. Ketuk-ketuk. Sebuntu tidak bisa keluar airnya. Ini memang. Ini kayaknya sudah lama tidak dipakai ini. Boleh deh. Hitam airnya. Seandainya ini 1 tahun ini, hai, merah nih airnya. Seandainya 1 tahunnya tidak diperbaiki, hai, merah nih airnya. Buang saja. Allahu Akbar. Saya cuci dulu. Ini teman-teman, saya buka tadi. Yang ini kelar dari mesin cuci ini. Tapi kayaknya bukan yang ini rusak, belum ku tes ini. Oh, sebagus. Bagus. Iya, kita tarik lagi sampai keluar kotorannya.
kita pasang. Ya tes. Apa berputar atau tidak? Tidak mau berputar. Pembelinya juga kasih.
Tidak mau berputar teman-teman, harus ganti pambel. Ini pambelnya sudah lama kayaknya, mau berputar. Tuh. Terus sedikit, cuma sedikit. Kayaknya ganti kamar pambel juga. Mesin terputar, tapi pembel dari sini tidak mau terputar. Nih. Lolos. Ganti dulu pambelnya. Wait. Ini pambelnya teman-teman, putus, mau putus ya. Jadi begini, kalau hanya begini, kalau ada penyakitnya begitu,
mesin berputar, tapi ini pencuci tidak. Harus lihat dulu ini, pembelnya, oh bagus atau tidak, diganti. Jadi ini sudah tadi, ini buntu, sudah baik, keluar airnya. Tinggal ini pergantian pembel. Begitu. Oke. Kembali pemasangan. Ganti yang baru, guys. Oke. Kita tes, teman-teman. Kita tes. Oke, alhamdulillah. Kalau video saya bermanfaat, jangan lupa komen, like, komen, subscribe, dan nyalakan loncengnya. Sekian dan terima kasih video saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.